4 Baba ano ani amano go call khaika 4 tarik go phungo 8 ta ro go call khaikana khana angno go phainai hene khana bon go sunu bad de 6 tarik go bon go sunu bad de tongwani ki bo an bo phainai hene call khaibo sunno bo phadaro khai ma call khaibo ke Afro bo kok sabai pai slap sa lo kon khena guli kon na khada hi ma khaga inke ani baba no saijung ma sa boro sugan to das bo saijung to guli kok ma ya khorok sa borok no bai ke direct tinta guli continuously bai ke kok ma nai boro alka bu kok khana inke te kironjomati abo bo guli nang kha bo no bai ke bo kok man kha sa dai ti Alka borok ro butongo kem ni borok ro abangi je boguli tinta borok si ko khana hne ma khaga bo kite ang so goje an babu no guli ko nai boro joto no phasi mana bange ang so bo kite ang su ba su nango no ni support nango kite an babu ke borok no bo suti re ya sengya Bos suti mania ke mania bo bunyo le suti riya bo de kan ke 1 day suti sanze ke bo 2 days 3 days ro bo as ke boro ka ham bono parani je kono Udaipur area je kono area dige phal sing nai de bo age tongma jaga ro bo te bo ke bono suti riya ya bo as ke boro ka ham bini bai ke bo negative sanai sigure abai bele boro haba bai no wan sa ro nai man de ana Abai nu khatra